Naglunsar ang Department of Social Welfare and Development DSWD in mga bago nga digital platform nga gintatawag nga kaagapay donation portal ha Martes. Itong Pebrero 18 buwas nga adlaw para han donation processes. Sumalahan DSWD, pwede gamiton ng donors and plataforma agud magpadarahin cash o in-kind donation ang mga disaster operations ha mga DSWD centers o ha mga residential care facilities o ang tinatawag nga CRCFs. Giinpahayag na ahensya nga kapartihan pagdunsar han portal ha 74th anniversary celebration han ahensya ha Pebrero 18 buwas nga adlaw. Brigada Balita, Lokal. Haros naman 1.4 bilyones ka pesos sa kantidad in laptops and smart televisions ang ipapanhatag ha public school sa buos nga Pilipinas. Ini ang sumulahan Department of Education DepEd maabot sa 62,000 nga mga laptop ngan mga smart TVs ang ipapanhatag tindikangan na ikaduha nga hugnahan tuig. Siguro naman ng Department of Education DepEd ang madagmit nga pagpalitin items pinaagihan early procurement activities o ang tinatawag nga IPA hasyahan nga unong kabulantikang hanlumingko da pwesto hi Anggara. Hadi si size nga riyon kalakip ang Eastern Visayas hanakarawat han pagitaas sa lokasyon han Information and Communication Technology Resources. Tinikangan naman itong Pebrero 4 nagapagipatik han DepEd han EPA para han 23,614 nga mga smart TV packages, 33,539 para naman han mga magturutdo ngan 5,328 nga mga laptops naman para han mga non-teaching personnel. Brigada Balita, Lokal. Nakabot ni Sophie Alexi Samson han Santo Niño Sped Center at Tacloban City ang most outstanding campus journalist. Elementary level katatapos pa lang ang 2025 Regional Schools Press Conference. Nagtikang hip Sophie campus journalism journey and grade 4 kundiin nagtraining hiya han radio broadcasting and editorial writing. In representar nagyapon nini ang Tacloban City Division din ang 2024 National Schools Press Conference sa Cebu City na nag-angkon hinkadaugan. Kumo Editor-in-Chief han NSSC CDP English Team. Nagatalaan nini mag-training naman para han 2025 NSPC Havigan. Ilocosur, pahuman madipendiran ang ira title RSPC ha syudad ito na Borongan.